Merhaba. Ben doğa tutkunu bir gezginim ve bugün sizinle eğlenceli ve eğitici doğa videolarını paylaşacağım. Doğada yaşayan vahşi hayvanların ilginç davranışlarını keşfetmeye hazır olun. Öğreneceğiniz birçok şey var. Mesela ormanın derinliklerinde gizlenen yırtıcı kuşların avlanma teknikleri veya dağın zirvesinde yaşayan nadir bitki türlerinin hayata uyum sağlama sırları. Doğanın büyüsüne kapılmaya hazır mısınız? Öyleyse hemen izlemeye başlayın.